So, hanes Tomos yn cyfarfod Iesu ar ôl i Iesu atgyfodi. Nawr, cyn i ni sôn am Tomos yn benodol, dwi eisiau sôn am y disgyblion eraill sydd yn yr hanes yma. Achos ffreis i ni'n cael yn adnod 25 yw, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. I ni wedi gweld yr arglwydd. A dwi'n meddwl fod hwnna yn un diffiniad, mae yna gwahanol rai i gael, ond hwnna'n un diffiniad o beth ydy Cristion. Sef rhywun sydd wedi gweld yr arglwydd. Nawr, falle bod rhai ohonoch chi'n meddwl, wel, hold on, Rhys, sut fedra i weld yr arglwydd heddiw? Dwi ddim yn byw yn Jerusalem 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dwi ddim wedi cael rhyw freuddwyd lle dwi wedi gweld Iesu. Dwi'n siŵr os dwi eisiau un o'r reina chwaith. Felly bod chi'n meddwl, sut fedra i weld yr arglwydd? Ond dwi eisiau dweud bore yma fod modd i ni weld yr arglwydd heddiw, a hynny trwy lygaid ffydd. Ac o fynd un cam yn bellach, mae e'n dweud ar ddiwedd be nes i ddarllen dros nawr, bod hwnna bron o well, bod hwnna rodd, bod o'n hyfryd gallu gweld Iesu trwy ffydd. Felly bod rhai ohonoch chi'n gyfarwydd efo can gan Gwyneth Glyn, enw'r gan ydy Adra. A mae ganddo fe linell hyfryd yn y gan sy'n mynd, dwi'n cau fy llygaid ac yn agor fy enaid. A mae yna wirionedd mawr yn y geiriau yna gan Gwyneth Glyn yn does. Ynglŷn â weithiau mae rhaid i ni adael fynd o rai synhwyrau mwyn i ni agor yn enaid, agor yn ysbryd i weld pethau drwy lygaid ffydd. Falle bod ni methu yn llythrenol gweld Iesu wedi atgyfodi heddiw, fel oedd y disgyblion yn yr hanes yma. Ond eto, da ni yn gallu gweld effaith Iesu wedi atgyfodi y mywyd y pobl sydd wedi credu ynddo fe. Chybod, weithiau, da ni methu gweld rhywbeth, ond da ni'n gallu gweld effaithau ar rhywbeth arall, ac oherwydd hynna, da ni'n gallu credu. Un delwedd mae pobl wedi defnyddio dros y blynyddoedd ydy, meddyliwch am y gwynt, ynde? Da ni methu gweld y gwynt, na dan. Ond eto, da ni'n gallu edrych ar y coed a gweld y coed yn symud. A mae hwnna'n brawf i ni fod y gwynt yna, hyd yn oed pan da ni methu gweld e gyda'n llygaid yn hun. Neu o gyfieithu'r metafor yna i ddelwedd fwy cyfoes. Dwi'n cofio cyn i ni symud tŷ, yn yn hen dŷ ni, oedd gennym ni swyddfa fach reit yng nghefn y tŷ. Ac oedd o'n hen dŷ, felly mi oedd waliau solid yn y tŷ. Ac un o anfanteision hynna oedd bod y Wi-Fi signal chydig bach yn wan weithiau. A dwi'n cofio dod adre rhyw ddydd, ac oedd pob drws yn y tŷ, ar agor, literally pob drws yn y tŷ. A menna mewn rhyw gyfarfod pwysig yn y swyddfa fach yn y cefn. A wedyn, o'n sylwi oedd menna ar mute. Pam bod ti wedi gadael yr holl ddrysau yma ar agor a drafft yn mynd trwy'r tŷ? Mae'n dweud, mwyn helpu'r Wi-Fi fynd trwy'r tŷ. Dwi'n siŵr os di'n gweithio fel yna, bod y Wi-Fi yn cerdded trwy'r drws ar y ffordd i'r swyddfa. Lle mae'r swyddfa? Ffona, oce. Ond eto chi'n deall y ddelwedd, dydych. Hynny yw, di rhywun ddim yn gweld Wi-Fi, na di? Ond eto ti'n gwybod os ydy dy ffôn neu dy laptop ti wedi connectio neu beidio, dweud. Ti'n gallu gweld i effaith bod ti ddim yn gallu cael i weld. A mae hwnna'n un ffordd da ni'n gallu gweld Iesu wedi atgyfodi. Hynny, da ni ddim yn gallu llythrenol gweld Iesu wedi atgyfodi, fel oedd y disgyblion yn yr hanes yma. Ond da ni'n gallu gweld i effaith o'n y byd. Da ni'n gallu gweld i effaith o ymywydau y rhai sydd wedi credu. Cofio gynnau stori am
tad cu. Oedd tad cu yn weinidog, ond cyn mynd yn weinidog, mi nath e weithio yn y pyllau glo am flynyddoedd. Tebyg i dad Arwel hefyd. Mae tad Arwel wedi gweithio yn y pyllau glo a wedyn mynd i fod yn weinidog. Ac fe ath, oedd tad cu yn gweithio yn y pyllau glo o pan oedd yn 14 ymlaen. So, oedran ti rwan da, Lydia. Ac oedd e'n waith byder, oedd e'n waith peryglus. Ac y drist iawn, nath yn hen dad cu i, so tad cu, fi oedd farw mewn damwain yn y pwch glo. A wedyn gath y hen fam gu compensation, dim ond tan bod tad cu digon hen i gymryd lle i dad yn y pwch glo. Felly oedd tad cu wedi cael mynd i'r grammar school a cael scholarship i fynd i'r grammar school, unwaith oedd yn 14, roedd fe adael ysgol a mynd i gymryd lle i dad yn y pwch glo. A mae'n anhygoel fel bod hyn digwydd dim ond genhedlaeth yn ôl. Ni'n ddim yn siarad am 500 mlynedd yn ôl, ni'n siarad am 60 mlynedd yn ôl. Ond be bynnag. Fe weithiodd yn y pyllau glo tan oedd yn 30, a wedyn nath e nôl i gael addysg wedyn a nath e hyfforddi fel gweinidog. Ond be bynnag, pan oedd e gweithio yn y pwch glo, un tro gath e gash mawr ar ei dalcen fel hyn. A nath y clwy yma lenwi, wrth gwrs, gyda llwch o'r pwch glo. A wedyn nath y croi newydd dyfu drosto fe, ac am weddill i oes, mi oedd gan tad cu graith las ar ei dalcen. A wedyn, a chi'n deall y ddelwedd eto si'r fod, nes i roed gweld tad cu yn y pwch glo. Dwi'n meddwl mod i hyd yn oed wedi gweld lluniau ohono fe o'r cyfnod yna. Ond eto, mi oedd ganddo fe arwydd am weddill i oes bod e wedi digwydd a bod e wedi bod yna go iawn. Mae yna dystiolaeth o effaith rhywbeth ar bywyd tad cu sy'n brawf bod e wedi digwydd. A mae'r un peth y wir efo atgyfodiad Iesu. Da ni'n gallu gweld ei effaith o ar fywydau pobl. A mae yna sawl enghraifft da ni'n gallu meddwl am hyn. Meddyliwch am Gristnogion mewn rhai gwledydd yn y byd. Dwi'n gwybod bod yna lot o wybodaeth am gwaith y mudiad Open Doors ar y bwrdd, ar y cefns. Y mudiad sy'n trio helpu a gweddio a cefnogi Gristnogion mewn gwledydd lle does dim rhyddid gyda nhw addoli Iesu Grist. A mae'n costio yn ddrud i bobl ddweud bod nhw'n perthyn i Iesu Grist. A weithiau maen nhw'n cael ei erlyd, maen nhw'n cael ei taflu i'r carchar a rhai hyd yn oed yn cochi i bywydau. Wel, mae hwnna'n brawf i fi fod Iesu Grist yn fyw. Os ydy pobl yn gallu byw bywydau mor aberthol dros Iesu Grist, mae e'n brawf bod yn wir. Neu dwi'n meddwl am rhai ohonoch chi yma heddiw. Dwi wedi gweld a wedi cael y fraint o gerdded gyda rhai ohonoch chi drwy bethau anodd iawn, pethau heriol iawn, trwy salwch, pan chi wedi cochi rhai anwyl i chi. A chi rhywsut dal gyda gwyn ar eich gwyneb. Mae yna dal gobaith yn eich calon. Pam? Achos bod fi'n gallu gweld eich ffydd yn Iesu Grist wedi atgyfodi. Ac so chi'n deall y pwynt fi'n neud, da ni ddim yn llythrenol yn gallu gweld Iesu Grist yma heddiw, ond da ni'n gallu gweld effaith Iesu Grist wedi atgyfodi y mywydau y rhai sydd yn credu ynddo fe. A mae cael ffydd yn Iesu Grist wedi atgyfodi yn newid persbectif rhywun. Mae yn newid y stori. Dyma yw'r shalom, yr heddwch dwfn, mae'r disgyblion a Iesu yn siarad amdano fe yn yr hanes yma. So, un diffiniad o beth yw Cristion yw pobl sydd wedi gweld yr arglwydd. Ond ar ddechrau'r stori yma, dydy Tomos ddim yn siŵr os ydyw yn perthyn go iawn i'r bobl yma sy'n dweud bod nhw yn credu yn Iesu Grist.
I ddweud y gwir, mae fe'n eitha pendant bod e ddim ymhlith y pobl sydd yn credu ac yn dilyn Iesu Grist. Mae'n dweud yn adnod 25, wna i byth gredu'r peth. Mae hwnna'n definite statement os buodd hi'n erioed. Wna i byth gredu'r peth. Ac os fydden ni ddim yn gwybod yn well, bydden ni falle'n meddwl mae rhyw cynic o'n cyfnod ni wedi drawsblannu mewn i'r hanes yma oedd Tomos. Falle rhyw fath o Richard Dawkins think-alike. Falle rhywun... achos mae yna lot o synigaeth o gwmpas. Mae yna ddiddordeb newydd mewn ffydd ar hyn o bryd, ond eto mae yna lot o bobl ddim yn siŵr. Mae yna lot o bobl a cwestiynau ac yn iawn felly. Falle bod yna rhywun yma bore yma. A chi'n meddwl, wel, beth ar wyneb deiar dwi'n neud fama mewn capel? Mae o yn ddiwrnod braf tu allan. Sa chi wedi gallu mynd i dinas Dinlla? Sa chi wedi gallu jyst mynd i'r maes i gael espresso bach? Neu fel John Robinson wedi cael espresso cyn dod i'r capel, ond dyna ni. Sa chi wedi gallu mynd fyny'r Wyddfa? Sa chi wedi gallu mynd i siopa i Gaer? Mae yna 100,000 o bethau, ond eto yma ydych chi. Pam bod chi yma? Falle bod yna rhywun yma, jyst achos dyna ydych chi'n neud. Dych chi'n dod i'r capel ar dydd Sul. Ond dych chi'n gofyn i chi'ch hun, pam mod i'n dal ati? Pam mod i'n mynd trwy'r mosiwns yma? Falle bod chi'n gallu meddwl am gyfnod yn eich bywyd pan oedd eich ffydd chi yn gryf, a falle bod eich ffydd chi wedi pylu ar hyn o bryd, a bod chi'n gofyn i chi eich hun, o pam mod i dal i drafferthu? Pam mod i dal yma? Neu falle bod yna rhywun yma sydd le chi wedi bod yn anffyddiwr trwy eich oes, ond bod chi ar rhyw bwynt yn eich bywyd nawr le dyw'r jacket yna ddim mor gyfforddus ag oedd e. Ac i chi'n meddwl, wel, beth os? Beth os oes yna Dduw? Beth os oes yna gymuned fedrai berthyn iddo fo? Dwi yn y gorffennol wedi cael y drws iddo fe. Wel, falle bod yna rhywun yma am ba bynnag reswm ar daith ffydd. Ac i chi tentatively yn dechrau edrych ar Iesu, ond bod dal cwestiynau gyda chi, chi dal ddim yn siŵr. Wel, mae'r hanes yma'n hanes i chi. Achos yn Tomos, mae gyda chi ffrind all fynd ar daith ffydd gyda chi. Mae gyda chi rhywun sydd â cwestiynau, rhywun sydd wedi profi rhywbeth ond eto dal ddim cweit yn siŵr. Rhywun sydd wedi gweld rhai pethau ond dal eisiau profi mwy. Os oes yna rhywun yma bore yma ar y daith, neu'n dechrau'r daith, neu eisiau ail ddechrau'r daith o ddarganfod neu ail ddarganfod ffydd, yna mae Tomos yn ffrind i chi. Chi yw Tomos. Dyma yw eich stori chi falle. Erbyn diwedd yr hanes, mae Tomos yn mynd o ddweud wna i byth gredu'r peth i ddweud fy arglwydd am Duw. Basically, mae e wedi mynd ar y daith. Mae e wedi gofyn y cwestiynau. Mae e wedi gofyn i Iesu i gael profi a gweld drosto fe ei hun. Nawr, ro'n i'n sôn munud yn ôl am y stori am Tad Cu a'i graith o'r pwch glo. Nawr, ar ôl ymddeol, un o'r pethau oedd Tad Cu yn gwneud oedd mynd o gwmpas ysgolion yn rhoi sgyrsiau a cymryd gwersi hanes, achos oedd ysgolion yn De Cymru yn gwahodd pobl mewn i siarad am hanes y diwylliant glo a'r pyllau glo ac yn y blaen, achos bod yn gymaint rhan o stori Cymru. Ac un o'r party tricks oedd gyda Tad Cu, wrth gwrs, oedd dangos y graith yma i'r plant ac esbonio y backstory ac yn y blaen.
A mi oedd stori gyda Ted Ci unwaith, ynglyn â pan ath un ysgol. Nath un plentyn bach dod fyny at far y diwedd a gofyn os bydden nhw'n cael cyffwrdd y graith. Ac o'n i'n meddwl oedd hwnna'n hyfryd. Oedd nhw wedi clywed y stori. Oedd nhw wedi clywed y talk. Ond eto oedd nhw eisiau cyffwrdd. Oedd nhw eisiau profi. A mae hwnna'n illustration da be mae Tomos yn mynd trwy ddefa fan hyn. Oedd e wedi clywed stori Iesu. Oedd e wedi clywed beth oedd gan Iesu i'w rannu. Oedd e wedi byw hyd yn oed gyda Iesu. Ond eto oedd e eisiau profi. Oedd e eisiau cyffwrdd drosto fe ei hun. A rhywsut, oedd angen i'r hyn oedd Iesu'n deud a wedyn profi Iesu. Oedd angen i'r ddau nhw ddod at ei gilydd iddo fe wneud synwyr. A falle bod yna rhywun yma bore yma yn y lle yna. Da chi wedi clywed storis am Iesu trwy eich bywyd falle. Da chi wedi clywed beth oedd neges Iesu falle yma neu rhywle arall. Ond bod chi eisiau priodi hwnna efo profi Iesu. Wel, bore yma falle. Am y tro cyntaf neu o'r newydd. Yna wahoddiad i ni gyd yn cael o'n brofi cariad, maddeuant a calon Iesu drosto chi. Mae'r hanes yn mynd mlaen a wedyn ar ddiwedd y bennod. Mae'n dweud fel hyn. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy ei awdurdod e. Ar ôl i'r disgyblion weld a profi Iesu, gan gynnwys Tomos, yr un oedd yn bach o cynic ar ddechrau'r hanes, ar ôl iddyn nhw weld a profi, mae Iesu yn rhoi bywyd iddyn nhw, a mae e'n mynd gam ymellach, mae e'n rhoi i awdurdod iddyn nhw. A mae hwnna'n neges affirming iawn i bobl heddiw. Falle bod rhywun yma yn teimlo fel bod na ddim pwrpas i'ch bywyd chi ar hyn o bryd. Falle bod rhywun yma yn teimlo fel bod chi heb gael y parch gan bobl eraill ddylech chi fod wedi cael. Bod pobl heb roi anrhydedd a urddas i chi. Ond mae Iesu Grist nid yn rhoi bywyd i ni, ond mae e'n rhoi awdurdod i ni. Mae e'n rhoi urddas i ni. Mae e'n rhoi pwrpas newydd i fywyd pawb sydd yn credu. Ac ar ôl rhoi di awdurdod i'r disgyblion, mae e'n danfon nhw allan i fod yn bobl sy'n rhannu i gariadau yn y byd. A mae hwnna yn her i unrhyw un yma sydd yn credu ac yn rhan o eglwys Iesu Grist. Y her i ni beidio cadw Iesu ni yn hunain. I ni beidio bod wedi gweld Iesu a profi Iesu a wedyn just cadw fe fel yn thing ni. Mae'r disgyblion yn cael ei ddanfon allan i rhannu ac i ddweud am gariad Iesu wrth Jerusalem ac wrth y byd. Mwyn rhoi profiad i fyd sydd wedi torri o'r shalom, o'r heddwch sydd yn Iesu Grist. Yn gynt yn y bennod, mae'n dweud fel hyn, Shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. So dwi eisiau just gorffen bore yma gyda hyn. Yn yr hanes yma bod yma, da ni wedi gweld bod Tomos yn symud o amheuaeth i ffydd. Mae e wedi symud o fod yn rhywun oedd eisiau profiad o Iesu cyn credu a cyn derbyn, i fod yn rhywun yn y diwedd sydd yn galw Iesu yn arglwydd a Duw. A falle fod yna rhywun yma bore yma eisiau gweld y shifft yna yn eich bywyd chi. Lle bod yna rhywun yma sydd ddim yn siŵr ar hyn o bryd beth i wneud
o'r neges yma am Iesu Grist. Falle bod yna rhywun yma sydd ddim yn credu, sydd yn anffyddiwr, ond bod gyda chi rhyw itch a chi ddim cweit yn gyfforddus yn eich anffyddiaeth. A bod chi wedi gweld rhywbeth y mywyd ffrind i chi sy'n Gristion falle, a da chi isio profi hwnna. Wel, beth am ddod i siarad gyda fi ar y diwedd? A allwn ni drefnu gael coffi, neu allwn ni weddio am y peth. Allwn ni weld os allwn ni helpu chi symud ymlaen yn eich taith efo Iesu. Falle fod yna rhywun yma sy'n eisoes wedi wneud y shifft yna. Falle fod yna gyfnod yn eich bywyd chi lle oeddech chi ddim yn siŵr o gwbl a ddim yn credu, a nawr yn eich calon, da chi wedi dod i gredu, ond bod chi wedi cadw hwnna i chi eich hun. A bod chi'n teimlo falle tymor yma, falle yn hymor y Pasg a'r Pentecost eleni, bod chi eisiau go public gyda y shifft sydd wedi digwydd yn eich calon chi. Wel, mewn chydig wythnosau fydd gyda ni fedydd yma. Mae ffrind i ni Mabon mynd i gael ei fedyddio fel arwydd o'r newid sydd wedi bod yn ei fywyd e. Tybed tymor yma, ydy Duw yn galw chi i wneud yr un peth, i wneud arwydd cyhoeddus o'r shifft sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi. Eto dewch i siarad gyda fi ar y diwedd os ydy hwnna'n rhywbeth chi'n meddwl mae Duw falle yn rhoi ar eich calon chi. Ond i rai eraill ohonych chi, falle bod chi yn credu, falle bod chi wedi cael eich bedyddio hefyd fel arwydd o hynna, falle mai dyma yw'r tymor le chi angen gwneud be mae Trey, Amelia a Zach newydd wneud. Sef, da chi eisoes yn committed i Iesu, wel beth am ymroi i deulu'r ffydd? Beth am ymroi a dod yn aelod yma ac ymuno gyda ni yn y fraint arbennig o garu'n gilydd yn enw Iesu a dangos cariad Iesu mewn gair a gweithred i Gaernarfon, i Gymru ac i'r byd. Oherwydd, da ni'n gwybod yn dydan bod ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. A mae'r ysbryd yna o fod wedi torri, be mae'r Beibl yn galw'n bechod, mae ei weld yn y byd mewn rhyfeloedd, mae ei weld mewn cymdeithas lle mae pobl yn bwrw yn erbyn ei gilydd. Ac, wath ni fod yn honest, mae ei weld yn mywydau pob un ohono ni. Pan mae relationships falle yn anodd, pan da ni'n mynd yn flin efo pobl yn ddiangen, pan da ni ddim yn byw bywyd i'r potensial mae Duw eisiau ni fyw. Ond y newyddion da yw fod Iesu wedi atgyfodi a bod modd i ni gyda help yr Ysbryd Glân byw fel disgyblion Iesu. A mae modd wneud hwnna yn well gynhaws pan da ni'n neud o efo'n gilydd. Yn yr sesiwn oedd gyda ni nos Fawrth, oedden ni'n sôn am y ddelwedd yna. Chybod pan chi gyda barbecue neu tan glo, a chi'n tynnu darn allan o'r tân a rhoi ar yr ochr, a mae'n oeri yn sydyn iawn yn dydy. Ond wedyn chi roi yn ôl mewn i'r tân, a mae yn ail gynna. A mae'r un peth yn wir ynglyn â bywyd yr eglwys. Da ni'n gallu byw a flourish fel disgyblion i Iesu pan da ni'n gwneud hynna gyda'n gilydd. Felly mae Tomos yn yr hanes yma wedi wneud y shifft yna. Mae wedi credu a dod yn rhan o deulu Iesu Grist. Yng ngweddi i fod mwy ohono ni yn mynd ar daith debyg tymor yma. Dwi'n mynd i weddio nawr a falle bydd y weddi yma yn weddi bersonol i chi. Os yw hawliwch chi fel gweddi personol i chi. Ac yna, ar ôl i fi weddio, fydd eith y band i fyny, a wedyn na i yn arwain i gymryd y bara'r gwyn fel arwydd o aberth a cariad Iesu drosto ni. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti fod ti yn Dduw sydd yn galw
ar ôl bob un ohono ni. I ni'n diolch fod ti wedi rhoi amser i Tomos. O ti wedi rhoi cyfle i Tomos brofi a dy gyffwrdd di. Ac o Dduw Dad, gad i bob un ohono ni bore yma wybod fod yr un Iesu yn rhoi amser i ni. Fod yr un Iesu yn amyneddgar gyda ni pan mae gyda ni gwestiynau. A fod yr un Iesu eisiau ni gyd brofi i gariad. Felly o arglwydd, ro help i bob un ohono ni dyweld di drwy lygaid ffydd bore yma. Felly bod rhywun yma bore yma eisiau dyweld di am y tro cyntaf. Felly bod rhywun yma bore yma eisiau dyweld di o'r newydd ar ôl cyfnod anodd. A falle bod rhywun yma yn dyweld di'n glir ond eisiau cymorth yr ysbryd glân i danio rhyw ysbryd newydd i rannu dy gariad di gydag eraill. Lle bynnag i ni arni bore yma yn taith efo ti o Dduw Dad. I ni yn dy wahodd di i ddangos dy hun o'r newydd i ni. I ni eisiau gweld a profi dy gariad a dy wirionedd di. I ni eisiau clywed dy eiriau, ond hefyd profi dy rym yn bywydau. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti yn gweld y byd yma'n doredig. I ti'n gweld yn bywydau ni yn doredig. A i ni'n dod ato ti felly yn gwendid. I ni'n dod ato ti gyda'n bywydau toredig. Ac yn cyfaddau fod yna bechod. Fod yna dorri wedi digwydd yn bywydau ni. Ond da ni'n diolch fod ti wedi delio efo hynny yn dy aberth ar y groes. Ac felly wrth i ni gymryd y bara a'r gwin nawr, i ni'n diolch fod yna ail gyfle yn bosib i bawb. Fod yna adferiad yn bosib. Fod yna fywyd newydd i gael drwy fywyd, aberth ac atgyfodiad Iesu Grist. O Dduw Dad, helpa ni gyd i weld ti am bwy wyt ti bore yma. Amen.